Ginjaw COVID-19 ana zinli makawp ninghkap komiti kaw nna machyi makaw byin hkrum ai mung shawa ni hpe si gawn lajang ai hta sung lang lu na matu, Munglai hkyit kaw oxygen galaw shapraw ai jak rung hpaw da lu sai lam chye lu ai. Ndai oxygen shapraw jak rung kaw nna hkying hkum mi hta oxygen bu 5 shapraw ya nga sai rai nna, lani mi hta gaw oxygen bu 100 jan hpe galaw shapraw ya lu nga sai re hpe, oxygen jak rung a lit nga ai sara wun, Mang Shang Ying Bawng tsun ai. Kyan Ying Mashing ngu ai ndai shapraw dat ai nbung hte bai lagyi la na, lagyi la ngut ai hpang, shi gaw ndai oxygen making machine ngu ai kata de bai sa hpang ya na ma mashe, ndai oxygen, ndai galaw shapraw dat ai oxygen hpe, hpang jahtum gaw ndai gas booster machine ngu de hte dat kyu di na mi e oxygen byin pru wa lam rai. Ndai gaw kalang lu shapraw dat ai oxygen shadang gaw, ndai lita 40 re kaba ai bu kaba, bu manga na matu galaw da ai re. Ndai bu manga hpring hka nga yang gaw, shi a ra shadang ai MPA madang gaw, 13 hte 14 rai yang, ndai bu manga hpring sai hku re. Ndai na ai aten ladaw gaw, hkying hkum mi i, ndai bu manga bang taw, ndai na ai ladaw gaw, hkying hkum mi rai nga ai re. Oxygen shapraw jak rung shara hpe October 29 ya shani kaw nna, shara jahkrat galaw hpang nga ai rai nna, oxygen hpe gaw November 20 ya shani kaw nna, shani shagu shapraw hpang nga sai re hpe chye lu ai.